Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au tumu baka ngelama tu meh aku tu ngenatai kediri merindang kita. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 24. Nyadi tusun ke 23 cherita tu leka ka aku naka bala sida Junan tu kenu ko udah mujur belaban enggau munsuh iya ke ka ngenatai kediri ngagai menua sida kia. Tang penyelai munsuh nya. Maya ke udah mati, sida iya meda nya tak ukai mensia deh. Nyau rusak magang-magang. Mula iya amat andal ati meda panjuk peti iya ke mangka rusak ulih mayuh amat. Bisi enda kelauk. Pia deh ko. Tang udah sida iya meda iya ke disumpit umpau enggau junan nya tak nyadi rusak bangkai iya. Nya baru sida tu nemu. Iya ke ulih panjuk, iya ke ulih peti sida nya ukai rusak ngapa. Endang rusak antu iya ke ka ngalah sida kia. Enggai sida makai enda berani. Ha enti utai udah nyadi antu je kitai nya empa wak kitai kering baka antu. Nyadi nama deh sida tu tadi laban ke enggai makai utai nya buai leka kitai sida tu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida. Santi ah. Bini Ubau. Nyadi Ubau tu kira ke udah mati meh nya. Lama nadai datai deh. Tang meh Santi ah kandung nyu besai nyu beranak. Anak udah umur lima taun nyu enam tujuh taun nyu besai kenu ko cherita. Nyu bisi sepuluh taun depeda sida iya amat pengering. Pengering Lemajang tu tadi deh anak Ubau. Anak Ubau enggau Santih meh nya. Kenu ko. Nyadi nyu andal amat meh ati Santih. Tu baru iya ila buji bala iya ke bukai anak aku ke bukai ka malas pemati apai sida suba enda ulih. Nyadi pia mega Ubau ka balas ke pemati anak aku enda ga ulih. Pia deh ko runding Santih. Nyadi ngarap ke Lemajang tu ulih bebalas ke mati pemati apai sida iya enggau menyadi iya. Pia deh ko. Tang taja pia kenu ko cherita Santih empai ka ngasuh iya bebalas kin. Laban empai empai deh peda iya tu belaban enggau munsuh. Enti udah deh peda. Nya baru nyamai ngasuh kin. Tubuh depeda kering sereta tegal penyaja tai iya empai danjung ngayau. Ari nya kenu ko cherita, sida iya dia lalu ngiga bala ke patut debai ngemai nganyung Lemajang tu ngaga kayau anak tang ukai ngagai menua Junan. Enda ulih. Enti ngagai menua Junan sigi. Nadai peluang menang, nadai peluang sida mujur laban apai sida suba jeli uhh Ubau, Jelian enggau anak iya kedua iko suba Jabing enggau menyadi iya ke siko da. Pan enda tebalas ke pemati apai sida suba pia deh nya. Ari nya enda entu ka. Santih tumbuh tak ngasuh Lemajang nya ngagai menua sida Junan kin. Nyadi sekali tu kenu ko Santih lalu ngasuh sida ke rumah dia iya ke agi bisi iya ke rebak Lemajang nya bisi metetuai mimit ari Lemajang bejalai ngagai rumah Nagi Nagi kin. Ngasuh sida ngiga Migi enggau Geratung. Laban dua iku nya ketemu ke orang ke agi pama agi meh iya ke tinggal laban orang bukai mayuh mudah mati suba. Ngemai dua iku nya nganyung Lemajang tu ngaga kayau anak. Nyadi nama deh kengka bala sida ke bisi dia. lalu nuju ngagai rumah sida Nagi kin. Ba rumah Nagi seduai sida iya beka begulai enggau Migi enggau Geratung. Amat agi bisi tang dua iku nya nyu rumah iya ga diatu kenu ko nyadi datai sida din iya pun lalu berandau ke pejalai sida iya. Nyadi ukai lemajang nya nyadi ketuai sida laban lemajang tu kira nembiak baru agi deh bisi ga nembiak ke tuai agi ari iya nya. Iya ke enda enggau orang ngayau suba deh. Aa bisi nya meh iya nyadi ketuai sida iya kenu ko ngemai ngagai sida rumah bi rumah lagi ke iya. Au nyadi bala ke enggau Lemajang tu kenu ko cherita ketuai sida iya laban tu nembiak ke enda enggau orang ngayau suba nya ke agi idup diatu nya udah besai nyadi tau nya nyadi ketuai sida tang enti sida tu aja santih enda enda entu andal andal agi ga Lemajang tu enda kala da peda pengering enggau penegal nya kebuah iya ngasuh sida nya ngiga ngagai rumah nagi sida migi enggau geratung nya orang ke nemu agi pia ne. Pejalai kiya tadi pan jauh. Nyadi ketuai ke ngulu sida diatu ne ngulu sida Lemajang tu Kelawit, Damu, Angking enggau Buda. Au nya ketuai sida iya kenu ko nyadi bejalai meh sida tu ngiga rumah sida nagi kin. Datai sida ba rumah sida nagi kenu sida lalu ngiga migi enggau geratung. Dua iku nya betul amat bisi dia. Nyadi pia mega orang ke ba rumah nagi nya suba. Tu nama nya kitai ke agi nyebut rumah nagi udah nadai meh orang nya. Nyadi orang ke agi bisi dia anak biak ke baru baka sida Kelawit tu meh nya dia sida lipa, sida bajang, sida kuliah kenu ko. Nya meh orang ke. Bisi dia, laban ke engka orang ke tau enggau ngayau dulu suba udah nadai magang. Nyadi sida tu lalu begulai enggau orang nya. Nyadi Kelawit madah ngemai sida tu ngaga kayau anak dini patut ne debai kita laban kami enda nemu dini menua ke kala enggau kita ngaga kayau anak. Pia deh ko. Kelawit tu bejako enggau bala enggau sida migi dia. Kenu ko cherita. Nyadi menua mayuh pia deh ko migi enggau geratung endur ngiga mayuh munsuh enti kitai berani. Nyadi iya ke temu aku enti kitai ka tak nuju rumah Yunan pia deh ko migi. Nya enti kitai berani. Tang enti kitai alang-alang tauka kitai mekang-mekang anang kin. Udah ngasai aku tu ngerari kediri ari nyin. Pia diko migi. Tang enti bisi utai deka enda utai danjung kita. Tak kin meh kitai. Pia diko. Laban kami ditu iya ke temu aku endang sigi orang ke deka arap. Begulai enggau kami tu suba endang sigi jabing tegal jabing nya. Pia deh ko. Nyadi pia mega ari rumah kita nya suba depadah sida menyadi jabing. Tegal meh nya debai kin mati meh laban orang din enda entu ulih. Pia deh ijau. Nyadi meda baka nya ko diatu anak guai meh kitai kin aya. Pia deh ko Kelawit. Kitai nguji kediri ngiga ke bukai. Asai kitai tu nyau udah mujur belama bisi menua tiga kali ke bukai tau kitai kin ngabas sida kin. Endang tuju kami tu endang sigi ka kin jemah hari ila. Diatu enda ulih laban dasuh indai aku nyendia kediri ngiga endur bukai dulu. Pia deh ko. Lemajang tadi ke bejako. Nya. Nai. Nama dik tu anak santih ke pia? Au. Pia deh ko. Lemajang deh nyaut migi ne tadi. Nyadi kenu ku cherita bala sida migi sida geratung enda nemu. Santih nya bisi anak baru. Laban anak ke dulu suba ijau endang udah mati. Nya iya kebuah enda nemu. Nyadi pia mega jelembai nya sigi temu sida menyadi ijau eh indai indai Jabing. Jabing tu menyadi ijau dua iku nya pekering semaya ka balas kai pemati apai iya suba Jelian pan enda mujur. Pia deh ko. Nyadi alit nal ati migi tu. Anak Jabing enggau anak Santih enggau sapa tu. Pia deh ko. Laban Jelian udah temu mati. Ih. Kenu ko indai. Ubau nama apai aku. Nyadi apai aku dep pelaba ke mati ngayau ngagai menua Junan. Pia deh ku Ubau, inya utai ke dipadah ke indai. Ari nya tadi iya ngasuh aku tu bebalas tang iya ngasuh aku ngiga neleba kediri ke bukai ngasuh ngiga dik. Pia deh ko Lemajang bejaku enggau Migi. Oh nadai salah enti baka nya. Nemu ga aku ngemai kitai kini ke tuju enti ka belajar neleba kediri dulu pia deh ko Migi enggau Geratung. Nyadi kenu ko cherita ninga Migi enggau Geratung teka ngemai ngiga kini ke patut senang ati sida enta deh sida Kelawit deh. Laban sida enda sigi ngarap ke Lemajang meda penegal Lemajang tu ukai te negal tulang sida Kelawit nya ukai negal tulang sida Damu Angking enggau Buda nya enda negal nya tegal jauh. Iya tegal ari sida nya kenu ko. Nya nya utai ka dayung sida tu. Laban ka meda empa iya lebuh maya ke besatu enggau munsuh. Sekali tak debai migi ngiga rumah munsuh. Nyadi kenu ko cherita sida tu empai ka ngalah ke rumah. Nyadi debai migi ka nuju rumah ooh ukai nuju rumah. Kena kitai neleba kediri kitai nya enchuri-enchuri dulu. Enti bisi orang ke bejalai kediri iya ke bejalai tauka nginti mandi mukat uhh nginti mandi mansai nubai ngasu buru nya utai ke dalah kitai. Anang guai ngalah ke rumah laban kitai empai kala nguji ngalah ke rumah pia deh ko Lemajang baka nya ku pesan indai aku. Pia deh ko. Lemajang. Ooh, enti baka nya. Ngipa aja meh kitai ba jalai ditu deh. Pia deh ko. Migi tadi. Nyadi kenu ko cherita, sida ngipa ba tengah ba jalai orang ke selalu tengah rukin kitu endang sigi bisi bekau. Nya, debai migi enggau geratung te. Amat ga sida tu. Nyadi maya sida ngipa dia kenu ko cherita, dia meh Tak enda berasai sida bisi ninga nyawa orang bekedumu-bekedumu enda nemu kini ke tunga nama pejalai orang nya kenu ko. Alu empai entu dipeda sida iya orang ke bekedumu bejako tadi dia melemajang kenu ko. Idung lemajang tu lansik amat ulih nyium orang nya dia palung kechik nuju ngagai utai ke bekedumu nya. Pending iya udah ninga idung iya udah nemu nyi. Singut-singut ke iya da pelaba ke nemu nyium bau meh nya. Iya palung kechit. Dia enda lama peda iya ngemai pala dua igi. Nya sida berati ke sida tu empai meda lemajang nya belaban enggau munsuh dua iko nya tang pala dua iko nya udah debai iya. Enda da peda deh. Empai datai ba sida dia. Amat pama lemajang tu enti beketu pia ku sida iya. Nyadi sida iya lalu ngemai bala sida mulai kediri laban orang ke batang ka Danjung endang sigi lemajang tang diatu lemajang udah bulih pala laban enggai ke ribat ne bebai ke pala ila enti nyau mayuh. Pulai kenu ku cherita maya nya lemajang aja bulih duit igi. Nyadi sida Kelawit, Damu, Angking enggau Buda nadai bulih. Nyadi orang ke ba rumah sida Nagi sida migi serumah nya, orang ke baru dia sida Lipa Bajang Kulih pan nadai bulih. Migi pun nadai bulih, bulih seduai ga Datung kenu ko. Ka semina Lemajang aja. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko nyu pisit gi sida Lemajang tu nuju ngagai rumah sida migi kin ngemai orang nya ngaga kayau anak baka nya. Nyadi tiap-tiap ke sida ngaga kayau anak Lemajang tu bulih belama. Enda entu dipeda bepantap enggau orang peda udah mai pala. Enti utai nya mimit sigi enda ampit orang bukai sigi iya aja nyadi tegal meh Lemajang tu. Bisi tu deka arap. Pia deh ku sida iya nyadi enti beketu. Tau kitai tu. Nguji ngagai rumah Raja Berani Iban ke nama Junan. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, Lemajang madah kediri bedau ka. Laban kebuah iya madah kediri bedau ka, kitai tu empai kala ngalah ke rumah, semina kitai tu ngerebut tauka enchuri orang ke bejalai kediri betu. Ni asai ngalah ke rumah. Pia ga ko Lemajang. Nyadi meda baka nya iya empai ka. Nyadi sida migi sida geratung tu pan sigi ka munuh Junan meh. Laban kebuah ka munuh Junan kenu ko. Sida tu mayuh bala sida udah mati suba bala betunggal meh nya laban sida Junan. Ari nya sida iya sigi ka bebalas tang nadai nemu sapa ke patut dibai. Diatu sida nyu udah ngarap meda Lemajang nya tegal. Nyadi nama deh sida tu sekali tu laban Lemajang empu madah empai kala ngalah ke rumah dia me migi enggau geratung ngemai sida ngiga rumah ke enda entu panjai ga ba menua sida dia. Empai sida ka ngagai menua Junan. Temu Junan nya pama. Kenu ko. Nyadi nama deh sida iya. lalu ngalahka rumah iya ke semak enggau sida dia. Nyadi enda berasai rumah pan amat nyau lingkup ga laban sida tu temu bala kitai Iban dia laban sida tu ba siti endur kenu ko. Nyadi taja pia baru sekali udah ngalahka rumah empai puas ati Lemajang tu. Kenu ko. Laban kebuah iya empai puas ati, angka orang dia sigi enda kala ngayau tauka orang dia nadai ngembuan raja berani ke pengering ke patut delaban, ari nya nyamai kitai ngalahka rumah nya. Nyadi sekali tu kitai nguji ngiga rumah ke jauh agi. Ngiga dini ke rita ke bisi tegal kering anang aja ngagai Junan. Pia deko Lemajang ga nya. Nyadi kenu ko dia meh sida tu tadi tak majak bejalai kenu ko nya. Nyadi maya sida ke bejalai enda temu pengelama tu jauh pejalai tu sekali tu. Jauh. Nyadi ke puas sida bejalai dia sida betemu enggau orang ke ngasu buru sebelah kampung. Nyadi sida nguji ka nyubok orang nya. Sekali sida ka nyubok dinga tak tebah munyi jaku sama, puh ukai munsuh nya. Pia deka Lemajang bala kitai nya. Nyadi sida lalu ngangau ke nya lalu berandau madah ke diri ka ngayau. Nyadi ninga sida nyebut ka ngayau, sida tu tadi orang ke ngasu. Ya kini kita tunga kita ka ngayau deh. Pia deh ko orang nya tadi nanya sida iya. Eh. Enda nemu kini ketunga ka ngayau. Kami tu ka ngiga dini menua munsuh ke kering berita dinga kita. Ngiga aja tu. Pia deh ko Lemajang. Ka nguji kediri kiya ngiga enti bisi dini ke enda alah orang. Pia. Ooh. Iya semak kami tu. Pia deh ko orang nya tadi. Iya dulu suba aki ini orang nya deh endang sigi kering, endang sigi amat pama. Pia deh ko orang enggau sida betemu. Nyadi kami tu sigi enda kala ka nguji kin laban enti kami kin sigi enda kala nyamai laban sida. Udah nguji empai lama bisi meh. Pia deh ko. Nyadi. Bala sida keturun kaduk suba. Tegal magang orang nya tang nguji ngalahka rumah nya enda ulih. Nyadi ke didinga aku ke diatu bisi siko ga orang ke tegal kering dia anembiak baru ba rumah Ugap. Pia deka orang nya tadi. Iya sapa dini tunga nya. Ooh enti kita ka ngiga orang nya kami nunjuk kita endur ulih madah kita tang nguji ngayau kia engka enda entu berani. Nadai ngachau madah kami aja ga enti kita enggai pia deka Lemajang ka nguji orang ketegal ku kita nya sapa orang nya. Nyadi iya ketemu aku ke diatu ba rumah Ugap nya Umpau nama iya orang ke baru dia. Nyadi bisi manuk sabung. Tuai rumah Ugap nya. Tang nyu alah lamun rita umpau. Simpe, Anum, Menggong enggau Sakai nya manuk sabung orang dia. Nadai kala nyamai munsuh enti nguji kia. Nyadi pia mega sida iya nyerang ngagai bala anak biak uchu-uchu sida kaduk suba. Tak enda entu nyamai laban pia neh. Nyadi enti kita ka ngiga orang ke kering tegal kia meh. Pia deh ko orang ke betemu enggau sida tu tadi nya peda kita. Nemu kita umpau kenu ke nya umpau ke nulung Junan nya nyen. Tu sida tu nyuka ngiga ngagai menua umpau. Laban sida tu ke nyu puah bepusin ngiga menua munsuh tadi. Nyu ngagai menua sida rumah ugap kian deh. Au dia rumah umpau. Kenu ko nyadi orang ke enggau sida tu betemu suba tu orang ke beteleba enggau rumah kaduk bala keturun rumah kaduk suba. Ke enda kaduk ke nangkap Junan enggau umpau nya suba tak deh nyu pusin kito sida. Ya. Nyadi kenu ko bala nembiak tauka uchu ambo kaduk nya suba selalu bamuk enggau orang ke ba rumah ugap nya enda kala mujur. Ha nya utai ketusi sida tu. Nyadi nya utai ke dipadah sida iya rumah ugap nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu lalu mai bala sida lemajang mulai kediri ngagai rumah sida iya. Nyadi kenu ko cherita orang ke betemu enggau bala sida lemajang maya ke orang nya ke ngasu iya nya betuai ke tuai rumah bundak. Nyadi tuai rumah bundak tu tadi ninga sida nya ka ngiga orang ketegal kering nya ke madah ke orang ke ba rumah ugap nya mayuh orang tegal kering dia. Lebih agi ke diatu nyau bisi orang ke nama umpau nya enda kala nyamai sida menua nya. Pama orang nya datai pia deh ko. Nyadi bala anak biak rumah bundak nya tadi kenu ko Achang Abuk Lurang nya nang sigi orang ke pama dia meh Tang enti besatup enggau sida umpau nya kenu ko. Enda kala enda lari. Ati enda lari sigi mati. Aa nya kebuah sida tu agi idup pia deh ko. Puu manah nya aya. Pia deh ko Lemajang enti baka nya. Dia menu kitai nguji kediri. Enti kitai tak mujur ngalah ke orang nya ila. Bisi ga rita kitai pansut. Nyadi nyuka ga. Nguji pama udah mujur ngalah ke utai ke kering berani tegal munyi ku kita nya bebalas ke pemati menyadi enggau apai kami. Pia deh ku Lemajang. Ndai. Sapa ke dini munsuh ke munuh apai kita menyadi dek sapa nama menyadi dek. Pia deh ko orang nya ku sida bundak nanya Lemajang. Nyadi iya nyebut menyadi iya nama Ijau. Siku Jabing mati dibunuh munsuh. Pia deh ko. Nyadi pia mega apai iya empu nama Ubau mati dibunuh munsuh dia. Pia deh ko Lemajang nya. Oh pia. Mayuh enda kita menyadi mati magang pia laban munsuh nya. Dini tunga menua munsuh sapa nama eh. Nyadi kenu ku indai aku. Junan nama munsuh ke munuh apai aku. Nyadi nya ukai apai amat aku, nya apai sida Ijau, apai sida Jabing. Pia deh ko Lemajang tadi. Enti udah mujur ngalahka munsuh tu iya ke kering tegal ku kita tu, ila ka nguji ngiga Junan nya. Apo Junan? Pia deh ko tuai rumah Bundak. Nadai orang enda nemu rita nya. Pia. Enti disebut kedik Junan nya, iya kami menua tu. Tai Junan pa kami tu enggai mansa iya. Pama pengering mensia nya. Pia deh ko. Orang ke nama Junan nya. Jelian suba deka andalka kami ulih ngelaban ne. Apai kita nya pia? Ya, aya kami pia deh ko Lemajang. Nya ke deka andalka ulih ngelaban Junan. Tang memati melaban Junan, antu mensia nya. Anang ke kebuah ka nguji ke iya. Pia deh ko. Tang enti kita ka nguji ngagai rumah ugap nya. Nya pan uma sia meh iya ke nama umpau nya. Pia deh ko sida tu tadi. Sida tu enda nemu nya umpau ke udah ditangkap kaduk suba nadai ke laban enda becherita ke nya kenu ko. Tang sida iya nemu rita ke iya laban tu bepusin deh dunya kenu sida ke begiga ke munsuh tu. Nyadi kenu ko maya nya sida iya bisi mati takut. Tang kati ku enggau laban tuju sida tu endang sigi ka nguji diri. Enti udah belaban enggau orang ketegal kering pintar iya ke enda enda alah orang tang alah sida iya uhh nya baru sida ka ngiga Junan pia ne ko. Nyadi meda baka nya bala sida Bundak sida Achang Abuk Lurang lalu ngemai sida Lemajang tu mulai kediri ngagai rumah. Nyadi datai da rumah din kenu ko sida nya tadi bulih ke sida nya ke ngasu deh bisi bulih tu ukai Ukai orang ke begiga lama tu orang ke ngasu enggau sida tu betemu pulai kenu ko bisi ke dempa sida. Nyadi sida nyu gaga meh laban ke bisi orang ke enggau begulai rangka lemajang da peda sida tegal nyadi pia mega maya sida ke pulai ngasu enta deh lemajang enda ngelak sida ngemai utai ke ulih peda dia penegal lemajang tu depa zut ke dia kenu ko. Nyadi orang nya penyuh bisi pengarap ngagai lemajang nya laban lemajang tu siko ari bansa sida iya ke Ulih ngangkat ke menua enggau bansa sida iya mentu ila. Pia deh ko runding sida bundak tadi nya. Nyadi nama deh datai rumah sida lalu baum enggau bala sida dia. Tang taja sida baum sida empai lalu berengkah nurun laban empai besedia ke utai ka dikena aum pen sida tu enggai nyadi baum ke nya aja mesti ka dintu manah pengawa sebedau nurun ngicha ke bulih pemujur. Pia deh ko. Ya. Nyadi sida tu bela udah datai magang ba rumah sida bundak dia. Nyadi jam kitai pan nyau enda berapa meh ka datai au peninga nyadi mekang ga munyi ku aku tadi laban enti dikerebak ke sigi lama. Nyadi cherita Junan ba tusun ke 24 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 25 nama pengawa kena sida tu besedia kediri. Endur sida tu ka ngalahka rumah ugap nya ila. Ingat kita, ba rumah ugap tu bisi umpau ke nulung Junan suba. Dia enda rumah umpau tu. Nya. Tang bekeni ko sida ulih ngalahka nya? Kena. Laban Lemajang tu kena iya ngelatih diri, kena iya nguji diri. Enti asai iya ulih ila nya baru iya ka ngiga Junan. Laban tu rumah orang ketegal kering ko orang. Enti meda baka pemujur sida ditu. Tang sekali tu leka aku ditu, arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua. Nyadi sekali tu leka aku ditu. Terima kasih ngagai bala au. Nya aja ari aku, terima kasih.